Hola a todos. Aquí les comparto un spoiler de esta gran serie de Burnout Síndrome, basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. A media tarde, la irritación seguía acosando a Ko sin Tregua. Decidió nadar para aliviar el estrés. Pero tras ducharse en el vestidor, encontró a Penn esperándole en un banco del vestuario. No lo había anticipado, pero tampoco era algo extraño. Aunque no lo llamara, se si había algo importante. Pen siempre aparecía por su cuenta. ¡Hey! Iba a subir a tu habitación. Pero el mayordomo me dijo que estabas aquí. Esperarte en el vestidor así de repente parece sospechoso. Oye, ¿te pasó algo? Dijo Pem. No, nada. Solo estoy un poco frustrado. La persona con la que quedé no vino, así que no espere más. Para no pensar en gira, Co cambió de tema. ¿Y tú? ¿Qué te trae aquí? Pem se quedó en silencio. Cuando estaba a punto de hablar, el miedo lo detuvo que conocía bien las intenciones de su amigo, fue directo al grano. ¿Es por tu departamento, verdad? Sí. Ya que vas a estar ocupado con Library, ¿podrías mantener a mi equipo y al departamento un año más? Es demasiado pronto. Al menos esperemos a que el sistema esté estable. Entonces, compite conmigo. Si ganas, no despediré a tu gente abrió su casillero, sacó un bañador extra y se lo lanzó a P, quien lo atrapó y comenzó a desvestirse sin siquiera buscar un baño para cambiarse. Estaban acostumbrados, era algo normal entre ellos. Si se quitaban las máscaras del trabajo, eran amigos que compartían alegrías y penurias, comían juntos, dormían juntos. Y se apoyaban en los momentos difíciles, aunque a veces se pelearan. Su conexión era inquebrantable, pero la realidad no podía ignorar ciertas condiciones. El trabajo era parte de ellos, y aunque Pen no podía negar que Ko era un amigo leal, como jefe era tan exigente que muchos lo resentían. Está bien, se si aceptó el desafío. Tienes que cumplir, Kumkiriwit, por favor. Gira se detuvo frente al mostrador de recepción del hotel y habló con el empleado con cortesía. Quería morderse la lengua, había anunciado su renuncia con firmeza. Pero un día después allí estaba, atrapado de nuevo en el ciclo de sus emociones. La razón era simple dinero, dinero y más dinero. El saldo en su cuenta le dio esperanza por unos dos minutos. Hasta que la desesperación regresó al recordar que debía devolverle parte a Ink, su acreedora benevolente que no cobraba intereses, aunque pagó una parte, aún debía casi la mitad de la deuda. Obligado por las circunstancias, encontrar un nuevo trabajo no garantizaba saldar la deuda pronto. La única forma de liberarse, pagar y tener algo para sobrevivir era la persona que le daba órdenes como si programara una IA. Cogrebit era la única opción que le quedaba a Gira. Su nombre, por favor. Pidió el empleado. Gira. Un momento, por favor. El sonido del teclado resonó en sus oídos. Gira miró al empleado con expectación, pero la respuesta lo desanimó. Eh, parece que la cita fue cancelada a las 10 de la mañana. ¿Podrías contactar a Conkiriwit otra vez? Dile que tengo algo importante que discutir. Lo siento mucho, señor. El empleado lo rechazó de inmediato. Gira, frustrado, se revolvió el cabello. En ese momento apareció el mayordomo, y Gira aprovechó la oportunidad para acercarse a él, dispuesto a convertir la crisis en una ventaja. Señor mayordomo, ¿me recuerda? Sí, señor Gira. Gira suspiró aliviado al ser reconocido y se acercó con confianza para pedir ayuda. Quiero ver a su jefe, pero el personal no me deja sin cita. ¿Podrías ayudarme? El mayordomo pareció incómodo. Miró a ambos lados, consciente de las miradas del personal, y adoptó un aire serio. Por favor, acompáñame un momento. Con disimulo llevó a Gira a un rincón para hablar. El traje cambió de vuelta, ya se lo entregué al señor Ko. ¿Y qué dijo? ¿Se puso furioso? Preguntó Gira, anticipando una reacción explosiva. El hombre mayor negó con la cabeza: No, porque no le entregué la nota que usted había adjuntado con el traje. Gira se quedó en silencio, recordando de pronto que había tomado una decisión impulsiva. Había incluido un post-it con un mensaje provocador. Pero al no haber llegado a su destino, se quedó perplejo. Y aún más cuando el papel con el mensaje regresó a sus propias manos. Vaya, el mayordomo sí que lo protege, ¿eh? Ni siquiera cuando lo insultó logra recibirlo. Es mi deber. Le dijo a Gira quien tomó de vuelta la nota. Pero en parte, hago esto porque no quiero que ustedes dos tengan problemas. Creo que eres alguien especial para Kumuko. Yo soy especial, ¿eh? Normalmente no deja que nadie suba a su habitación. Si realmente quieres verlo, te ayudaré esta vez. Los dos cuerpos se inclinaron en posición de salida, con las manos apoyadas en el borde de la piscina. Una aplicación de reloj digital emitió una señal de cuenta regresiva. 3. 2. 1.